أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún decór bútore asó, ar zedún decór baáre asó, dhoóñr cóñço beggúnoré izzot gorí, monot gorí, dua gorí, muhábbot gorí. The Voice of Rohingya TV torfóttu aññí onorár bái Nurul Amine zombici zombici sálamot dua goríyaré aijja kissú hotá hoibálla ailám de hóbor no. Añára Ruáingga ókkol kiyólla refugee añárattú ówa foijjé? Karon ki? Maáni ki? Accá, óiya ki? Añárattú kiyólla refugee ówa forer barbar? Bormát edún Buddhist asé, edún Christian asé, edún Hindu asé, edún Maramaji asé, edún Samma asé, Mura asé, 135 koum asé. Ítarattú kiyólla refugee ówa no forer? Óileyó uggúa duwá fañssúa endilla. Añárattú kiyólla bicí refugee ówa forer? Decóttu baár kiyólla neeli zagói forer? Kiyólla? Yían onorá aijja ekkíni hoibálla aiccí ze, añára zodi Bormár bútore añára Ruáingga koum majority 99% zodi aijja añára bút fuza goittám, añárattú Bormáttu refugee bana no óito. Bormaye añáráre nationality bafudda dito, tarinsar bafudda dito, yián tuáñra tarinsa card, yián tuáñra zanga, yián tuáñra zanga, tuáñra penudda diye hoiyaré añáráre fúañti bukot basai rakíto. Añára Buddhist no de tolla, añáráre tará genocide gore, barbar refugee banai de. Añára Musolman de tolla, Buddhist no de tolla. Ar uggúa, añára zodi Christian óitam, añára zodi endilla dóronor zodi zulum goittó, genocide goittó Christianor uore, aijja Arkanor zobin yián, Mongdu, Busidong, Rasidong, Punasi, Cóut, Tóut, Aikka óite ek macor bútore Amerika, Yurufe mariyaré táñci añáráre ekkán dec alok banai dito. Mogor añára Christian no. Añárattú barbar refugee ówa forer de, 2017 mazé genocide añárar óiye de, kiyólla? Añára Musolman de. Aijja zodi añára cótkora 99 zon zodi Hindu óitam, Hindiyaye mariyaré, Bormare ekkore hótom goriyaré, añárar yián añára loi dito. Mogor añára Musolman ónor zoriya, añára Bormar mazé edún duk faidde. Añára ze acá goijjí, añára Musolman bái ende añárálla maribó, añárálla lorai goríbo, añárálla juddo jihad goríbo, añáráre basaibó. Yíano añára acá gorí no fari. Kiyólla duniyar mazé ehón super power kaferor hátor mazé, Cinar hátor mazé, Christianor hátor mazé, Buddhistor hátot, Musolmanor hátor mazé super power nái. Ettefak ettehad no táile honó uggúa koum, honó ekkán dec, honó uggúa community duniyar mazé íba asé de powerful ói no fare. Allah taala hár insanore tinnán jinis diye, añáráre tinnán jinis diye, ekkán oton diye, arekkán uggúa koum diye, Ruáingga, arekkán din diye, Islam. Ere tinnánor bútore sobse boro kimoti jinis óilde dine Islam. Añára woton cúri faijjum, koum hótom ói zagói faribó, mogor ezzon zodi Ruáingga tákile íte dine Islamor uore táibo. Yían óilde añárar awal de ahér, añárar determined, añárar sessum foicá, añárar ekkán borosa. Añára Allaré mani, Allar dinoré añára honódin búli no faijjum, sób kessú búlile kurban di félaiyum duniyar mazé, woton kurban di félaiyum, koum kurban di félaiyum, mogor Allar dinoré besa kina no goijjum. Yíanolla añára zinda táikkum, more foijjonto. Aijja añárar maincé refugee aiyaré dinottú far ói zargói de yían beci ferecani hotá yían. Añára Allar ki, Allar imtihanor mazé añára fas ói gela no fari. Allar imtihanor mazé añára zodi fas óile, incállah añára kamiyabe kamiyab, duniyat ahérat añára kamiyabe kamiyab. Huzuror yó bout imtihan Allaye loiye. Loi baade huzur, lasor mazé kamiyabor sáte añáráre rasta bata diyére duniyattú giyói. Añára zodi din zodi sári félai, din zodi hárai félai di, sób kessú hárai félai. Aijja añárattú hátiyar nái, mizail nái. Honó uggwá añára fúañti sáñti dibálla nái. Toóu añára hímmot gorí de, juddo jahad goríbálla, serof añára dinor uore uggwá asé, zibá añára banaiyé, zibá añára hábaibo, zibá añára maribó, zibár átor mazé añára awal de ahér asé. Íbar bole añára gorí de. Íbare añárattú faa foribó hámaha. Aijja de fuzir mazé aiyére añárattú Christian ói zaga óile, Christian decót kiyólla noóila? Decót óile to añára nainge za tani za faitam. Refugee de gele añárattú tani za nainge za. No faiyére ar edún musibotor uore gele añárattú Christian ó forer. Decót kiyólla no, ó bái, ere kol, Christian, Buddhist, ere kiyólla aiyére ór. Ezzon loi 10 zonor bonnai, ezzon loi 10 zonor ferecani. Edin añí eggúa fua loi faiyí. Fua íba bóle Háñcora tamma zobordos elóm hásil goijjé de fua. Háñcora to zobinor uore endilla elómdar fua nái. Iskulor mazé adá kelas lóti 10 kelas foijjonto ek lombor, ek lombor faiyé. Fuaye cúndor fonnát ek lombor. Íta asé de hoóñr dhoilla gorí aré Malaysia foóñiccé. Malaysia foóñsi baade, Malaysia faduri uggúa ítare faiyé. Faduri hoóde, "Tottú edún elóm asé, tui manúic ó cúndor, tui Arkanor Ruáingga, tui zodi hoóde Christian dormo manile, toré añí gór duar beggún diyum, añí Australia toré niyum goi." Ar ekká hoóde corot, Christian dormo manibi de asá, tottú faduri bana foribó, faduri, faduri. Íte hoóde añí faduri yó boinnúm, Christian dormo yó mainnúm, añí ar Islam no mainnúm buli hoiyére, Australia zaibálla buliyére, íte giyé goi Australia. Australia zai baade fadurir hostor fini íte faduri boni giyé goi. Faduri boniyére Facebook or mazé asé de añára Ruáingga beggúnore Christian dormo manibálla waz gora cúru di. Te dinna añár loi dol óiye, dol óiye de añár loi hotá beci óiye, beci zoto óiye añáre bolok gorí diye. Hoddin bade ar uggúa aiccé. Hoóde añí Buzidongor Ruáingga Christian. Añí hoóde Jarmanir mazé táki. Tin sair din bade ar zon aiccé. Añí hoóde Buzidongor hoóde Ruáingga Christian. Añí hoóde Kanadar mazé táki. Iín ki hotá fúnir bái, en ókkol ki hotá fúnir, añára iín ki hotá fúnir? Zar zar dormo te te mani faribá, duniyar kanun mozin. Mogor añára Ruáingga, añára din Islam de etolla buli añára edún duk faidde. E din Islam yián añárattú cóhid ówa foribó. Ar tuáñra zodi Christian óile, Buddhist óile, tuáñrattú baáre gela nela forer, decór bútore ó na. Ehón Christian óile, ehón Buddhist óile, tuáñra cánti faiba, beggún faiba. Refugee ówa no foribó, jani cánti no foribó. Te etolla bái en ókkol, añáráre Allah taala tinnán jinis diye, ér bútore sobse nombor 1 jinis óilde din Islam. Maa bonore kurban gorí félaiyi, fuain sain kurban gorí félaiyi, don sompotti kurban gorí félaiyi. Kurban zodi gora foille nizor woton uddá kurban gorí félaiyum, kurban zodi gora foille nizor koum uddá kurban gorí félaiyum, mogor Allar dinore kurban no goijjum. Allar dinor bouta tuliyare háte Allar zominor uore tú, incállah, Allare deháiyare cóhid óiyare duniyattú zaito mone asé. Añára musolman age accílam, ehóno así, sármeyó táikku. Añárar dilot adde demakot din Islam age accíl, ehóno asé, sármeyó táibo. Añára sób kessú kurban gorí faijjum, añárar dil adde demakottú La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yían honikka nize no fari. Kiyá raikkó báiyain ókkol? Onora Ruáingga báiyain ókkol decór bútore adde baáre táko, nizor imanore gói goríyaré, nizor wotonot zaiyaré, yá cóhid óibolla, yá zinda táibolla kucíc goró. Tuáñra asóli Ruáingga óiba, asóli musolman óiba, Allar nozoror mazé yó tuáñra nombor 1 óiba de yían tuáñra mani logói. Aijja yían hoiyaré bondó gorí félaiyi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.